Men bellesem, latin alfabe bu bütün türk dünyasını birleştire ve bunda kerekmey yanaşmağa, bu qolaylımı, qolaysızmı, biz böyle bir amöba primitiv alında degilmiz. Bizim nesilge, men yaştaki ve menden büyük insanlarğa qolayca oqumağa kirill alfabesinen, çünki biz mektepte onı oqudıq, ögrendik. Lâkin til saasında çalışqan ocalarğa, Tilnen oğraşqan ocalarımızğa em o, em bu urfatnen oqumaq qıyın degil, olar buña alışıqlı. Men belesem, kelecekte ise bu yaş nesilni endi-endi yazı ariflerini ögrengen, oqumağa ögrengen bu genç nesilge em o, em bu urfatnı ögretsek ve atta arap urfatını bile ögretsek, pek güzel olur edi ve iç bir qıyınlıq bunda yoqtır. Kirill alifbesi bizim halqımızdan başqa er bir halq Rossiyanıñ sostavında olsa, olar er bir kirill alifbesinden faydalanalar. A endi, endi Respublika Özbekistanlar, Qırğızstanlar, olar keçtiler bu latin alifbesine. No, bizim halqımız daa Azır dügülmiz ona. Yaşıma köre, men bilesem, biz epimiz mektepte em ingliz tili, nemse tili, kim nasıl tili ögrengen olsa, ögrene edi. Şimdiki zamanda çoq şeylerni başqa tilde oquma fırsatlarımız bar. Arifler yaqın ve qolay tanıla. Men bilesem, menim içün, menim balalarım içün kirilmi, latinmi, ferqı yoqtır.